Ian mijal salni bako ian wattamchipak bostu salbaimina, rod-rang donga, plywood-rang donga, iko salbaimina, heavy load ong·emina, aro mikkaoemina rama rimila. Rama indakemina ichi nokchina salnapna biap meleja. Indakemina back ka·e bapmito ia bikpilanga. Bikpilangoni ian mandede joka niania. Indakemina ian mikkangchini glass-rang be·jok, indakemina ia kosakni maibangde kongchepatakjok. Indakemina da·al ian saldona maibaenga. Saldona ia silni maibachi kae donjokmo. Ripengrang, na·simang sakantian je kan·dikgipa video-ni clips-ko nikaha. Ian September-ni 11 tarik, Budbal an·tamni somaio pickup bolsa, jean nok rikna rod-rangko gatenba salbaengachim. Ian dake back ka·ani somaio ua rama rimilani a·sel bikpilna gita nangaha. Indiba manderang namen naljokna gita man·aha inenba uiataniko dakaha. Ian West Garo Hills, Tura Bolsal Gittim A·chik songo ong·aha inenba uiataniko dakaha. Manderangde mamungba ong·jaha, indiba je nokna salbagipa rod salbaimina back ka·miting somaio rama rimilenba garide name man·chan ketchie gangranganiko na·simang sakantian nikna gita man·aha. Ripengrang, da·alni video-de ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Jerangan na·simang nangsongmotgipa kattaba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakko mitelbea.